Siseh, tu ahcun Sayamah le Thiang Thlarau kan sawm lai i a dongh tiang kha amah nih a kan hruai cang kan zapi zapei beng in sawm seh. Hallelujah. Tuzan a zan thumnak tiang caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuzan Pathian thangṭhat ding le bia i hrawm ding in a rak chawkmi fanu fapa vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nan sin um a nuam. Bawipa kan thangṭhatmi a nuam tuk hringhran. New Zealand ram hi Bawipa nih zeitik ah dah a ka phakter ve te hnga ti khi ka rak ruah lengmang i atu kum ah ti Bawipa nih keimah lawng hmanh si lo hika hin ka nu he nan sinah an kan thlah na kan dawtnak na kan zohkhenhnak cungah kan i lawm tuk i kan nih kan ruahnak ahcun kan phak zan khi a kan dinhter a kan dinhter lai i a thaizing khin cun chun cawnpiak sala zan Crusade in caan hman si lai i an ram mah tluk New Zealand ai dawh timi hmanh khi hmuh caan hmanh kan nei te hnga maw ti khi kan rak ruahmi si. Sinain kan rak phak tikah chun kha dinh caan tu na kan pek i ti nan ram mu Bawipa nih a sermi ai dawh tukmi nikhat hnu nikhat in kan van hmuh tikah khin Bawipa cungah kai lawm tuk i hika hin Khrihfabu Khrih a u le nau vialte nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ka duh. Kan nih khi thlacamnak tlang ah kan um tikah khin zing pali le cheu panga in kan tho. Kan i timlam paruk in cun pulpit hi dir si. Kan pastor nu hi a sikan a cet ngaingai. Pulpit dir hi tlai a duh lo. Mi nih pahnih pakhat tlai zong a duh lo. Le at least thawngṭha nan chim hlan in khin pulpit ah khin before 20 or 10 minute in cun ṭhu cia cang u ti lamak khi si a dih bak khin service hi kan dih paruk in pasarih kan dih pasarih in pariat khi biakinn khi kan i tlum ti lo ma cu khi thlacamnak tlang khi 90 kum ah 90 ah Bawipa nih a rak thokter mi si i 90 kum khat ah ka ti la cu te kum khat a rak tlin ah khan a rak i lawm tuk i nikhat chung rawl a rak ul Bawipa sinah ai lawmh tuknak ah khan lawmhnak in rawl ul in Bawipa sinah lawmhnak thla a rak cam thla a rak cam lio ah khan Bawipa nih hmun kha a rak piah hmun a rak piah i maka hin minung an tam tuk te lai i maka hin ceunak biakinn tiah ti le min kha a pek hi kan ceunak biakinn hi sak si te lai tiah khan a rak ti i maka cu atu tiang cu ai sa kho rih lo sak cu mu nam bawipa nih amah caan ah khan a sak te la ti zong kan zumh mi si maka cun ai sak khawh nak hnga ding caah khan kan nih kan tuah khawh mi cu thlacamnak le Pathian bia zumhnak phuan te kha si mah kha maka Biakinn saknak ah cun nazi pakhat chung hi Pathian bia phuan buin kan i hel. Cu hnu ah cun rawh ai limmi pawl kha sampiuh kan pe hna. Cu hnu ah pariat in 11 tiang hi nazi pathum chung Bible rel a si. Cu hnu ah cun nazi pahnih chung i dinh si i 11 in pakhat tiang, pakhat in Bible rel ṭhan si i pali tiang. Panga ah zanriah ei si, sampiuh ei si, rawh ulmi tu cu an ei lo ee. Pasarih in pumh thok ṭhan si. Pariat ah dih. Pariat in thlacam peh ṭhan si i a hlan ah cun pahra tiang pumh dih bak in 2 hour nazi pahnih peng hi thlacam an rak kan pehter. Pumh a dih bak hin nazi pahnih hi thlacam kan peh ṭhan le pahra ah hin kan i lim. Kan van i kholh ṭaw kan van i ah cun kan ihmi caan te zong a tlawm tuk i voikhat cu pastor ka ti hawi te Ah, Jerusalem timi cu oh, so, oh Israel, Israel kal hi cu ka duh tuk ve ko ee, zeitindah na ruah tiah ka ti i a ka zo i zeiruang dah mah tluk cun kal cu na duh YouTube ah a lang dih ko khi ta a ti. YouTube khi va zoh ko ca a ti. Mah tluk i Bawipa ṭam hal i a rak rami hi maw na kal tak riangmang hna lai i cu zoh dawhmi cu zoh ah na kal lai ti bak si ko. Tahchunhnak hika a ummi nih crusade an i sawm si le va kal te law va zoh te ti. Tutan ah te khuaruahhar Bawipa nih te a sermi a kut nih Bawipa nih a van kan hmuhter ve te khin kai lawm tuk i ka zoh pah bu khin te Bawipa na lian ngan tuk ee. na cungah hin kai lawm tuk ti hi Bawipa sinah lawmhnak ka chim i nan dihlak te cung zong kan i lawm tuk timi kha lawmhnak chim lo in kum kho hrimhrim lo. Tuzan ah kan dihlak tein thawngṭha i hrawm ṭi hna usih ti ka duhmi Marka thawngṭha Marka thawngṭha dal kua Marka thawngṭha dal kua Caang 14 in ka van rel hmanh lai. Marka thawngṭha dal kua caang 14 in a zultu dang hna sin kha an va phak tikah mi tampi an rak um kha an hmuh hna. Phungbia cawnpiaktu saya a cheukhat kha a zultu hna he cun bia an rak i el len ko. Mi zapi nih khan Jesuh cu an hmuh cangka in an lau i an va tli i an va don. Jesuh nih a zultu hna cu zeidah nan i el tiah a ti hna. Mi zapi lak cun pakhat pa nih a hun leh i, Saya, ka fapa cu khuavang nih a tuah i a holh khawh lo caah na sinah ka ratpi. Khuavang nih a chuah hnawh fate vawlei ah khan a thluk i a buanbara a tawh i a hacang aa rial i a ṭhom dih. Na zultu kha khuavang ṭhawl cu ka fial hna nain an ṭhawl kho lo, tiah a ti. Cun Jesuh nih cun nan va zum lo hringhran dah, zei can dah nan sinah hin ka um a herh rih lai? Zei can dah kaan in hna lai? Ngakchiapa cu ratpi u, tiah a ti hna. Cun a sinah cun an ratpi. Khuachia nih khan Jesuh kha a hmuh cangka in ngakchiapa cu mah hngal lo tuah vawlei ah a hrilh i he tiah aa let len i a buanbara zong a tawh dih. Hiti a umnak hi zei can dah a si cang tiah Jesuh nih cun a pa kha a hal. A ngakchia tein tiah a pa nih cun a leh. Cun a pa nih cun mei chung hoi hna aa paih, ti chung hoi hna a thlak i voi tampi a thah dengmang tawn. Zei kan ti hnga? Na kan bawmh khawh cu kan bawm hram ko sawh tiah a ti. Jesuh nih na kan bawmh khawh ahcun na ti maw a si? Zumhnak a ngeimi caah cun zei paoh a si kho ko tiah a ti. Cun a pa cu au i ka zumh ko, sihmanhsehlaw a za lo, ka bawm tuah tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hebrew dal 11 kan kau hna lai. Hebrew dal 11 caang ruknak. Hebrew dal 11 caang ruknak. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian a fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu a um i amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh. Hebrew dal 11 caang ruknak ah timi cu ahohmanh nih a ti. Ahohmanh nih timi ahcun kan dihlak tein kan i tel dih. Ahohmanh nih timi biafang a van hmanmi zawn te ah khan keimah thawk in tuzan a rak rami vialte hi kan i tel dih. Ahohmanh nih zumhnak lo in Pathian lungton khawh a si lo ti. Ahohmanh kan si ah zumhnak tel lo in cun Pathian lung ton khawh a si lo tiah ti. Cucaah aho paoh kan si ah Bawipa lungton kan duh dih lai ka zumh. Aho paoh kan si an keimah zong Bawipa lungton ka duh bak. Bawipa lungton a duh lomi kan um bak lai lo. Pathian fale ning kan pa a lungton cu kan duh hrimhrim ko lai. I ahohmanh nih zumhnak lo in cun Pathian lungton khawh a si lo ti caah khan ahohmanh kan siah Bawipa lungton a duhmi kan si a si ahcun hika hin a halmi cu zumhnak bak kha a si. A van pehmi cu zeicahtiah a ti Pathian a fuhmi paohpaoh nih cun a ti Pathian cu a um i ti amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti amah a kawlmi cu amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an theih awk a herh ti lo an zumh awk a herh ti amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh tiah ti. Cucaah cun tuzan ah kan van chim dingmi ah hin zumhnak hi tawhfung taktak a si timi kan hmuh khawh. Zumhnak kha tawhfung bak a si i kan herhmi vialte Pathian sinin kan herhmi vialte a kan coter khotu cu zumhnak a si. Bawipa sinin hmuh kan duhmi vialte kan hmuh khawh nakhnga ding ah cun zumhnak a herh. Pathian sinin kan herhmi vialte a kan coter khotu cu zumhnak lawnglawng in a si ti hi tuzan ah chim ka duhmi cu si. Ni ni ah hin vawlei cungah cun kan herhmi vialte cawk khawh nakhnga ding ah cun tangka a herh. Inn kan cawk khawh nak ding ah tangka a herh. Motor kan cawk khawh nak ding ah tangka a herh. Thilpuan kan cawk khawh nak ding ah tangka a herh. Rawl kan cawk khawh nak hnga ding caah tangka a herh. Vawlei cungah kan herhmi vialte hmuhnak ding, cawk khawhnak ding ahcun tangka a herh. Cu bantukin Pathian sinin kan herhmi vialte kan hmuh khawh nakhnga ding ahcun zumhnak kha a herh ti kha chimh ka duh. Atu nai Mark kan relmi ah khan van kir ṭhan ta usih law. Mark del kua ah khan van kir ṭhan ta usih law. I hika hin Caang 14nak ah khan a zultu dang hna sin kha an va phak tikah a ti. Mi tampi an rak um kha an hmuh hna i hika hin phungbia cawnpiaktu saya a cheukhat kha le Bawipa Jesuh Khrih a zultu hna he kha zeidah an rak tuah ti cu bia an rak i el len ko a ti. Ka van rel rih lai mu. Phungbia cawnpiaktu saya a cheukhat kha a zultu hna he cun bia an rak i el len ko a ti. Hika hin bia elnak a um. Hika zong bia elnak um i aho le ho dah ai el ti si ahcun phungbia cawnpiaktu saya a cheukhat kha le Bawipa Jesuh Khrih a zultu hna kha anmah karlak khan bia elnak a rak um. Bia an rak i el len ko a ti. Nihin zong a um ko cu mu. Mi zapi nih khan Jesuh kha an hmuh tikah an lau a ti. Mi zapi nih khan Jesuh cu an hmuh cang kan an lau i ti an va tli i Bawipa Jesuh cu an va don a ti. An va don i zapi lakah cun Jesuh nih a zultu hna cu mi zapi nih khan Jesuh cu an hmuh cang an lau i an va tli an va don ti. Jesuh nih a zultu hna cu aw nan ka don maw a ti hna lo. Jesuh nih a zultu hna cu zeidah nan i el tiah a ti hna. Zeidah nan i el? Zei ruangah dah bia nan i el? Zei ruangah dah nan i el? Zeidah nan i el tiah a ti hna. Zeite cu dah nan i elmi cu si? Zeidah nan i el tiah a ti hna. A dongtu hna kha chawn hna lo. Mi zapi cu an lau i an tli an va don ti cu mu. Oh, na rak ra ti, na rak phan cang ti tiah a dongmi hna kha chawn hna lo i bia ai elmi tu kha zeidah nan i el tiah a ti hna. Zapi lak cun pakhat pa nih a hun leh i saya ka fapa cu khuavang nih a tuah i a holh khawh lo caah na sinah ka ratpi. Khuavang nih a chuah hnawh fate vawlei thluk i buanbara zong a tuah i hacang aa rial i a ṭhom dih te. Na zultu kha khuavang ṭhawl cu ka fial hna nain an ṭhawl kho lo a ti. Na zultu pawl hi ka fapa hna a hnawhtu a ṭemṭawntu khuavang ṭhawl cu ka fial hna nain an ṭhawl kho lo tiah complain a rak tuah. A rak zai. Jesuh nih cun nan va zum lo hringhran dah. Nan va zum lo hringhran dah. Dawtmi hna, nan va zum lo hringhran dah timi ah hin Jesuh Khrih a zultu lawng an si ti lo. Vawlei cung minung vialte kan i tel dih. Nan timi ah cun kan i tel dih cang. Jesuh Khrih a zultu lawng an i tel ti lo. Hika cun hi a zultu Bawipa Jesuh sinah a rak complain hei te ko ning mu. Ah, na zultu sinah ka ratpi nain an ṭhawl kho lo tiah a rak timi ngakchia pa a pa lila zong kha ai tel i nihin ni vawlei cung minung vialte zong hi nan timi ahcun kan i tel dih cang. Aw a si tak e ka zultu pawl cu an va ka zum lo hringhran dah a ti lo. Nan va zum lo hringhran dah. Kan i tel dih. Hohmanh kan luat lo. Ahohmanh kan luat lo. Keimah thawk in ahohmanh kan luat lo. Nan va zum lo hringhran dah. Kei tel, nei tel ve. Zei can dah nan sinah hin ka um a herh rih lai? Zei can dah kaan in hna lai? Ngakchiapa cu ratpi u tiah a ti hna. Cun a sinah cun an ratpi. Khuachia nih khan Jesuh cu a hmuh cangka in ngakchiapa cu mah hngal lo tuah vawlei a hrilh heh tiah aa lat len i a bawn para zong a tawh dih. Hiti a umnak zei can dah a si cang tiah Jesuh nih cun a pa kha a hal. A ngakchia tein tiah a pa nih cun a leh. Cun a pa nih cun mei chung hoi hna aa peih, ti chung hoi hna a tlak i voi tampi a thah dengmang tong zei kan ti hnga na kan bawmh khawh ahcun kan bawm hram ko sawh tiah a ti. Jesuh nih na kan bawmh khawh ahcun na ti maw? A si. Zumhnak a ngeimi caah cun zeipaoh a si kho ko a ti. Hi ka hin ngakchiapa a pa nih hin a fapa kha Bawipa Jesuh Khrih sinah a rak ratpi. A timi cu na zultu nih an ṭhawl kho lo a ti. Bawipa Jesuh nih ka zultu cu an va ka zum lo hringhran dah, an ka bochan lo hringhran dah, mah tluk an ka zulhmi hi maw an ka, an ka zumh khawh rih lo, an ka bochan khawh rih lo, a ti lo. Nan va zum lo hringhran dah, zei can dah kaan in hna lai? Zei can dah nan sin han ka um a herh rih lai tiah a ti. Vawleicung minung vialte kha kan i tel dih cang. Cu ahcun ngakchiapa a pa nih cun aa thawh i Bawipa te na kan bawmh khawh cu kan bawm hram ko sawh ti. Bawipa Jesuh bak kha kaw na kan bawmh khawh cu kan bawm hram ko sawh ti cu. Dawtmi hna, Pathian nih cun an bawmh khawh tuk. An bawmh khawh tuk. Mah caah cun na ka bawmh khawh ahcun tiah kan ti ding si lo. Bawipa, hi ka tonmi hi nangmah nih cun na ka bawmh khawh bak ti ka zumh. Rak ka bawm. Na ka bawmh khawh tuk caah rak ka bawm ko ti tu khin a ti dingmi kan si. Na ka bawmh khawh ahcun kan ti ding si lo, an bawmh khawh tuk ko cu. Cucaah mah biafang te bak kha Bawipa Jesuh nih a char ṭhan cu. A si. Na kan bawmh khawh cun na ti maw a ti. A ruang cu na kan bawmh khawh cu kan bawm ko sawh ti cu mu. Mah bia te bak kha Bawipa Jesuh nih a char ṭhan i na kan bawmh khawh cun na ti maw atu cu a si na kan bawmh khawh ahcun na ti maw a si. Zumhnak a ngeimi caah cun zeipaoh a si kho ko a ti. Cun a pa cu au i ka zumh ko ti sihmanhsehlaw a za lo ka bawm tuah tiah ti. Kha kha ka zawn te khan zeitin a ti Jesuh nih zei a ngeimi a ti? Zumhnak a ti. Jesuh nih zei a ngeimi ti? Tangka a ngeimi ti maw? Ti hlah. Jesuh nih zumhnak a ngeimi caah cun zei paoh si kho ko ti. Cu tikah cu pa cu au i ka zumh ko a ti. Sihmanhsehlaw a za lo ka bawm tuah tiah a ti. Hika hin ka zumh ko a ti fawn. Ka a za lo a ti fawn. Ka rak rel ka hi cu kai fiang kho bak lo. Ka zumh ko a ti fawn. A za lo a ti fawn. Zeidah mi hi pa hi a chim duh mi si hnga timi hi kai fiang lo mu. Ka zumh ko sihmanhsehlaw a za lo ka bawm tuah tiah a ti. Hika hin a fiangmi te ka hin ka van chim la mu. Zumhnak a ngeih lo si lo. Zumhnak a rak ngei ko nain a zumhnak a ngeihmi kha a rak za lo. Kha a fapa hna a hnawhtu ti ko ning mu thlarau ṭhalo ṭhawl piak ding tiang in khan a zumhnak kha a rak za lo. Zumhnak a ngeih lo si lo a ngeih ko. A zumhnak cu a ngei ko nain a fapa chung a fapa a ṭemṭawntu thlarau ṭhalo ṭhawl piak ding tiang in khan a zumhnak nih a zat lo. Khatalei kan chim si ahcun a zumhnak a der. Cu bantuk ṭhiamṭhiam si ko. Jesuh Khrih a zultu zong hi zumhnak an ngeih lo si lo. Zumhnak cu an ngei ko. Nain khuachia thlarau ṭhalo ṭhawl ding tiang in khan an zumhnak nih khan a rak za lo. A fiang ngai ko cu an zumhnak nih a rak za lo timi cu tuak hmanh u law. Mu zumhnak in an rak khah ve lo caah cu mi he zong cu bia cu an i el cu. Dawtmi hna, thlarau ah a puitlingmi te hna cu bia an i el ti lo ee. Hi ka hin Bawipa Jesuh Khrih zultu hi an zumhnak nih a rak zat lomi hi ka rel i Thiang Thlarau nih a ka fiantermi cu. Tuak u law ka hin phungbia cawnpiaktu saya a cheukhat kha a zultu hna he cun bia an i el te. Zumhnak i a dermi paoh cu bia el an hmang. Bia an i el tuk. Thla zong an cam ko. Mi he bia an i el tuk. Khikhi a taktak ah cu a zumhnak a der tukmi kan rak si. An zumhnak a der. Khoika zawn tiah dah kan hmuh khawh ti si ahcun phungbia cawnpiaktu sia a cheukhat le Jesuh zultu cu bia an i el a ti. Zumhnak an nei ko. Na an zumhnak a der. An zumhnak a der caah cun mi he zong cu bia an i el huam cu. Dawtmi hna, mi he bia nei el huam tuk ahcun ka zumhnak a ṭhawng tiah ruat hlah. Na zumhnak a rak der tuk lio caan si. Zumhnak an neih lo si loin an zumhnak a der i kha ngakchiapa a ṭemṭawntu thlarau ṭhalo ṭhawl ding tiang in khan an zumhnak nih a zat bak lo. A zat bak lo. Cucaah cu an ṭhawl kho lo a timi kha si. Hitin ka van chim rih lai mu. Zumhnak an ngeih lo cu si lo nain hika zawn te ah an herhmi tlinter dingah khin an zumhnak nih a rak zat bak lo. A herhmi tlinternak dingah khan an zumhnak nih khan a rak zat bak lo. Dawtmi hna, zeizong vialte an Pathian biakam um dih. Kan tonmi paoh an Pathian nih bia kan kamh lomi um lo. Bawipa nih bia kan kamh dih ko. Cu a biakamnak cu zumhnak bak in ai lakmi kan si hau ve. Kha a tang ka van rel lai cang 20 le cang nga in Jesuh nih cun zapi nih an neih chin lengmang hna kha a hmuh tikah thlarau ṭhalo cu a hna zong a chet i a holh zong a holh kho lomi thlarau ngakchiapa chung khan chuak law a luh zong lut ṭhan ti hlah kan ti tiah a ti. Khuavang nih cun ngakchiapa cu mah hngal loin a vun tuahtak i cun a chuak. Ngakchiapa cu miruak bantuk a si ko, cucaah aho paoh nih a thi an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih khan ngakchiapa cu a kut in a vun thawh i a hung dir. Cun Jesuh cu inn chungah a luh hnuah a zultu hna nih khan a thli tein zeicahdah kannih nih kha khuachia kha kan ṭhawl khawh lo tiah an hal. Zeicahdah kannih nih kha khuachia kha kan ṭhawl khawh lo tiah an hal. A zultu nih kha thli tein khan Bawipa Jesuh kha zeiruang dah kannih nih hi khuachia hi kan ṭhawl khawh lo tiah an ti. Jesuh nih hi bantuk phun hi cu thlacamnak dah ti lo nih cun zeihmanh nih a ṭhawl kho lo. Hi bantuk cu thlacamnak dah ti lo nih cun zeihmanh nih a ṭhawl kho lo tiah ti. Zumhnak an rak ngeih lo si loin an zumhnak a rak der. Tuzan zongah hi micheu cu zumhnak nan nei ko lai nain nan zumhnak a dermi zong hi tuzan ah hin ti a um khomi kan um ko. Nan ngeih lo si loin mu nan ngeih ko bu in na duh herhmi tlinter dingah na zumhnak nih a zat lomi zong hi tuzan ah hin a rak rami chungah ai tel khomi nan um ko. Hi tahchunhnak ka lak piak lengmang mi hna cu ti ka van nolh ṭhan ko lai mu. Hi tahchunhnak ah hin ti atu kai hrukmi angki hi dollar 100 siseh ti atu angki leng te hi tahchunhnak ah dollar 50 ka nei 50 ka nei i nan mah angki hi ka duh cawk ka duh nan mah angki cu 100 si 50 ka nei bia kan hal tuah hna lai 50 ka nei nan mah angki 100 si ka cawk kho lo ka cawk khawh lo ruang khan tangka ka nei bak lo tinak si maw? Sihla ka neih ko nain hi ka duhmi cawknak tu kha a zat lomi si ko cu mu. Kha ka neih ko 50 ka neih ko nain ka duhmi tu 100 si mu a van zat lo ka ti lai cu ti. Hi ka hin ka chim duhmi cu ngakchiapa a pa zong hi ti ka zumh ko a ti kha a zumh bak lo cu si lo cu a zumh ca cun Bawipa Jesuh sin te zong cun a ratpi mi te cu si cu mu a zumh lo kha si lo nain ka zumh ko a ti sihmanhsehlaw zeitin ti a za lo ee ti a zat lo caah hin a zat lo mi te hong ka bawm law ti a ti mi te kha si. A ngeih lo si lo Nain a duh herhmi tlinter ding ahcun a ngeihmi nih khan a zat lo. Cucaah cun Bawipa kha bawmh a hal. Nina minung tampi zong khi zumhnak kan neih lo si loin zumhnak kan nei ko nain kan duh herhmi tlinter ding ah hin kan zumhnak hin a rak za tawn lo. Cucaah tuzan ah cun thuk deuh in kan thinlung dirham Pathian bia ngaih ding kan sawmmi hna cu zeitindah kan zumhnak a ṭhen khawh lai i cun a ceu cu zumhnak a nei bak lomi hi kan um bak ve. Zeitindah zumhnak kan ngeih khawh lai timi tu kha kan dihlak tein fak deuh in tuzan cu zohṭi hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A pakhatnak ah zeitindah kan zumhnak a ṭhen khawh lai timi tu kha kan lut hmasa lai. Ka kan zumhnak nih a zat lo, zumhnak kan ngeih lo si loin kan duh herhmi tlinter piak ding ah khan kan zumhnak nih a zat lo. A si nih ahcun zeitindah kan zumhnak cu a ṭhen khawh lai timi kan zoh lai i pakhatnak ah Isaiah kan kau hna lai. Isaiah dal 50 le dal nga. Isaiah dal 50 le dal nga caang khat in caang thum ka rel lai. Isaiah dal 50 le dal nga caang khat in caang thum. Bawipa nih aa thawh i ti a halmi paoh ra tuah u, hi ka hin ti a um. Tangka zeihmanh a ngei lomi hna ra tuah u, rawl kha i cawk u law ei tuah u. Ra u law mitsur zu le cawhnuk kha i cawk hna u. A man zeihmanh pek a hau lai lo. Zeicahdah rawl a si ṭung lomi ah nan phaisa kha nan hloh? Zeicahdah nan nihlawh man vialte cu nan hman dih ṭung i rawl ṭam in nan um ṭhiamṭhiam ṭung? Ka bia ngai u law ka chimmi kha tuah tuah u. Rawl vialte lakah a thaw bik kha nan ei lai. Ka mi hna, ka bia ngai u law ka sinah ra tuah u. Ka sinah ra u law nunnak nan hmuh lai. A hmunmi biakamnak kha nanmah he ka ser lai i David ka kamhmi thluachuahnak kha kan pek hna lai. Hika hin Bawipa nih aa thawh i a ti, ti a halmi paoh ra tuah u, hika hin ti a um. Tangka zeihmanh a ngei lomi hna ra tuah u. Rawl kha i cawk u law ei tuah u. Ra u law mitsur zu le cawhnuk kha i cawk hna u. A man zeihmanh pek a hau lai lo. Zeicahdah rawl a si ṭung lomi nan phaisa kha nan hlonh, nan hloh? Zeicahdah nan nihlawh man vialte cu nan hman dih ṭung i rawl ṭam i nan um ṭhiamṭhiam ṭung? Ka bia ngai u law ka chimmi tuah tuah u. Ka bia ngai u law ka chimmi tuah tuah u. Rawl vialte lakah a thaw bik nan ei lai. Hika hin Pathian bia nih timi cu ka bia ngai u law ei u ti si ko. Ka bia kha ngai u law ei u. Tuah tuah u. Ka bia cu ngai u law ei u. Kan zumhnak a ṭhen khawh nakhnga dingah cun Pathian bia hi na ngeih i na ei bak a hau. Pathian bia kha na hna lawng luhter a za lo, na thinlung ah na luhter hrimhrim a herh. Kai lawm. Ka van nolh rih lai mu. Zeitindah kan zumhnak a ṭhen khawh lai? Kan zumhnak a ṭhen khawh nakhnga ding ah cun mi hi te hi a phi si. Tampi a um lo dawtmi hna. Kan zumhnak a ṭhen khawh nakhnga ding ah cun Pathian bia kha kan ngeih i kan ei bak a hau. Atu thlacamnak tlang zongah thlacam tampi an cahmi kan tonmi lakah pahnih ka van chim lai mu. Bawipa aw theih ka duh timi hi atu lio thlacam cahmi tampi kan tonmi ai tel. Pahnihnak ai telmi cu kei hi ka zumhnak a dir tuk le ka zumhnak ṭhen ka duh timi thlacamnak pahnih hi cu atu lio thlacamnak tlang a rami thlacam a cahmi ah a tam bik request thlacam cah kan tonmi si. Le pastor nu nih a ti lengmang mi hna cu a ton hna khin na zumhnak cu ṭhenter cu na duh taktak maw tiah a ti hna le duh an ti le okay, go 6 hour read Bible, nazi 6 chung Bible va rel, zingka pathum, zanlei pathum. Voikhat cu Christmas si i Christmas kha thlacamnak tlang ah a ummi khi kan um ve cu aw, a um hrim ummi khi khuasami kan um ve le khate kha kanmah le kan thiammi rawl te khi kan chumh cio le kan van chuahpi cio ve Christmas ah khin cun. Mah kha vai pastor nu nih khin thawng thanh cu pumh dih bak ah khan community hall ah Christmas rawl kan ei la ti ka thanh le rawl ulhmi pawl kha cu ka nan nih cu Tuchun cu kanmah nakin a thaw deuhmi rawl rak ei u an van ti cu. Kanmah nak a thaw deuhmi rawl rak ei u, khim ten rak ei u a ti hna cu. Kan hawipa nih zeidah kan ei la ti. Pathian bia, Pathian bia. Pathian bia, Pathian bia. Zeidah rawl na ul cu na ei la? Pathian bia na ei la. Mah khan na thlarau kha a ṭhang la, na zumhnak a ṭhang la ti. Kan zumhnak a ṭhannak dingah hin a phi tuzan ah pakhat te ka chim lai i cucu Pathian bia kha thinlung dihlak in ngeih i a bia ei kha kan zumhnak ṭhannak ding caah cun a phi si ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun thawngṭha na ngeih vek vek ko ahcun Pathian bia na rel bak ko ahcun na thinlung pek bak in rel. Thawngṭha hi na ngeih ko tu ahcun caan pek na ngeih ko cun na thinlung dihlak in ngai ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna, tuzan ah hin na ngeihmi le na eimi Pathian bia si ko seh. Na ngeihmi le na eimi Pathian bia si ko seh ti hi tuzan ka thlacamnak si. A ruang cu zeitindah dawtmi hna mu hei chim ko usih law vawlei cung thawngpang lawng te a ngaimi nih cu zeitindah zumhnak cu kan ngeih khawh hnga le zeicun zeiticun in dah kan zumhnak cu a ṭhen khawh la mu? Zeitindah vawlei cung news he ti ko si mu, thawngpang lawng te mu, Israel le Hamas ma an i kahnak thawngpang hei ti, Ukraine le Russia hei ti, kan Kawlram le Laitlang i kahdohnak thawngpang lawng te i kan hna kan tun ko ahcun zeitindah kan zumhnak cu a ṭhan khawh lai? Na ngeihmi pei Pathian bia si ti lo cu. Na hna ah na luhtermi pei Pathian bia si ti lo cu. Atu hei chim ko ning mu. Atu Korea ka pastor nu hi Bible voi hnih a relnak si. Amah cu kum 77 si. A kut tangah ti ko ning mu, amah sinah minister rian ṭuanmi hi keimah le ka dawt le Vietnamese pastor li Korean minister ai tel ve mu, evangelist Moses. Cu hnu ahcun Korean le Korean a si ko nain anih cu US ah a chuak cangmi khi si le Korea holh hmanh khi a thiam ve lo mu, Korea holh hmanh thiam ve lo, Mirang holh holhmi si i amah cu Brother Philip kan ti, minung panga kan si. Le anmah hlan deuh ah ti ko ni mu, keimah hin a voi khatnak hi 2016 ah kan rak i tong mah pastor nu he hin kan i ton bak in bia ka ruahmi cu Bible hi a tlawm bik voi zakhat na rel lai a ka ti. You must read 100 time a ka ti. Bible cu a tlawm bik na nun chung hrimhrim ah voi zakhat cu na rel dih hau a ka ti. Le a si kho lo ding ka rak ruah, a rak ka chim lio ah khin ah vo 100 time ka rak ti le yes a ka ti, kham a ka ti le a ka piah, voi zakhat a relmi a ka piah. A ka piah timi cu kum riat a rau, kum riat le cheu ding a rau. Bible voi zakhat a rak relmi hi kum riat le cheu ding a rau i Genesis hi cu ah ka dih, cu ah ka dih timi vialte khi no a neih dih. Mahi a ka piah le mahi kum riat le cheu ka rau ti. Atu cu a voi hnihnak a rel khi si cang. A nu a nung rih. A nu hi kum 97 si le mi hmaan banh loin nihin ni tiang Bible a rel. Le meng a ka ti, hawi ka ti. Atu cu e ti ka mit hi a caan ahcun a fak tawn ti. Mah khi zeidah ka tuah tiah cun ka mit in ka rel khawh lo ahcun radio in ka chuah ti. Bible radio kha ka chuah i ka ngaih ti. Ka mit zong nih Pathian bia a ei a ka ti. Ka hna zong nih a ei a ka ti. Ka mit le ka mit nin a ei, ka mit hi a fa a deuh ahcun ka hna in hin ka ngaih a ti. Bible Bible radio bak khi a chuah. Mah caah cancer si. Cancer si i cancer a simi kha Pathian bia a zumhnak a but bak ve cang caah khan kha cancer nih khan a zeihmanh kha a thinlung hnahnawhnak a pe lo a ruahnak zong hnahnawhnak a pe lo zeitin a ka ti tiah cun cancer cu amah um pei um ve ko cu a ka ti a tei tuk tikah khan cancer cu amah um um ve ko a ti doctor sinah a vai piah i doctor pa nih surgery nei tuah duh lo ahcun thlaruk lawng lawng na nung lai a ti atu kum nga chung a nung cang thla a cam i bawipa doctor pa nih surgery nei tuah lo ahcun thlaruk lawng na nung la a ka ti i kei tuah la maw tiah bawipa sin thla cam i bawipa nih i thim doctor te hmang in maw damter na duh ka bia in dah damter na duh tiah a ti pastor nu nih na ka damter vek vek i duh thimnak na ka pek ko ahcun na bian dam ka duh tiah a ti doctor pa kha a va chimh kei tuah la lo tiah doctor pa nih cun voi tam tuk hi a rak chawnh ṭhan a chawnh lengmang ko na thi lai thlaruk lawng na nung la tiah tu cu kum nga tiang a nung atu lebang cu a ṭhawng tuk cang i nai te kha a vei check i a cancer kha cheu thum ah khin cheu hnih cu a dam cang tlawmpal te lawng khi a tang cang ti le a dih in tette ka khan te la a ka ti le kei chim duhmi cu a zumhnak kha Pathian bia hram thupin a bunh cang ca khan ti kha bantuk hna nih khan a thinlung le a ruahnak kha hnawhnawhnak a pe ti lo cucu zei ruang ah dah si ti si ahcun Pathian bia khan hram thukpin a rak thlak cang ca khan si ko A taktak a ngaingai te cun khakha Bible Pathian bia ai phummi si hlah selaw kha thawngpang a theihmi nih khan lau lengmang le thinphang lengmang a tuah khawhmi si. Cucaah cun tuzan zong ah hin Bawipa Jesuh min thazaang pek kan duhmi hna cu dawtmi hna na ngeihmi hi Pathian bia si ko seh. Na mit nih a zohmi hi Pathian bia si ko seh. Nan mit le nan hna hin nan luhtermi hi Pathian bia si ko seh ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A taktak le a ngaingai tiah cun cucu a donghnak cun na tangka si te lai. Kha Pathian bia nih khan zumhnak an pek lai i zumhnak na ngeih hnu ahcun na caan a si kho lomi zeihmanh a um ti lai lo. Na caan zeizong vialte a si kho dih lai i ti. A taktak cun zumhnak cu na tangka bak si te ko lai. Cucaah thawngṭha ka chimnak poah ah hin ka chim lengmang mi cu zumhnak cu ee tangka nak hmanh khin ngeih kan duh deuh dingmi si ka ti. Zumhnak timi cu vawlei cung tangka nak hmanh khin kan ṭam hal deuh dingmi le kan kawl deuh dingmi khi si a taktak la ngaingai ti cu mu. Kan i fian lo caah hin si mu. Hmu kho i si law fiang tein hmu kho i si law dawtmi na tangka ngeihnak hmanh zumhnak ngeih na duh deuh la. Tangka ngeihnak hmanh in zumhnak ngeih na duh deuh la. Zumhnak kan ngeih hnu cu a si kho lomi zeihmanh um lo. Kan herhmi vialte tangka nih a tuah khawh lomi tiang dawh tuah khawh cu hallelujah. Tangka nih a tuah khawhmi cu limit a um ee. Tangka nih a tuah khawh lomi um ee dawtmi hna. Zumhnak nih cun a siter khawh lomi khi dawh um ti lo cu. Mah caah cun minung tampi nih fiang tein kan hmuh khawh lo caah hin zumhnak nang tangka hi kan rak duh deuh caah a si. A taktak ahcun tangka nang zumhnak tu hi rak kawl deuh dingmi le rak ṭam hal deuh dingmi le ngeih zong ah hin rak duh deuh dingmi khi a si ti kha tuzan zongah keimah pumpak in cun ti thazaang pek kan duhmi hna cu zumhnak na ngeih ahcun dawtmi hna ṭih dingmi um lo vawlei an ṭih dingmi um lo cucaah zeitindah zumhnak ka ngeih khawh lai timi kha ruat hna usih. Cun zumhnak a dermi zong zeitindah kan zumhnak a ṭhen khawh lai? Atu ah phi pakhat ka chim cang. Pathian bia na ngeih i na eimi kha zumhnak ṭhennak ding caah cun a phi si. Cu hnu ah cun zeitindah zumhnak kan ngeih khawh lai? Kei cu zumhnak ka ngei bak lo timi kan um. Ka van chim ta ko la mu. Vai khi khi a sik bak ko mi si. Voikhat cu crusade ka rak tuah. Oh, sorry, thlacam an ka sawm. Crusade zong si thlacam zong an ka sawm i mah khan cawnpiaknak ka nei i ka chimmi cu zumhnak tal lo in thla kan cammi cu Bawipa nih a kan let lo timi thawngṭha ka rak chim. Thla kan cam in zumhnak ai tel bak lo cun Bawipa nih a kan let lo. Cucaah cun zumhnak thla a cammi kan si herh tuk timi kha mu. Thla kan cam vek vek cun zumhnak bak kan cam a herh timi kong kha thawngṭha ka rak chim i mah kha thlacam a hruaitu kan pa nih khan ah siama mengku tu zan lei cu rawl na kan hrawng la le kan chungkhar ca zongah thla na kan cam piak la tiah ka ti le e ka ti le ka zul ka zul lama ah khan an inn ah cu kan inn cu kan van phan le kan ṭhu ko le ro kan ei masa la ro ei hnu tu ah e se tin thla na kan cam piak cu nan inn ah kan thlah te la ka ti le e ka ti zan pumh kho um ti lo ma khan zan riah cu kan van ei le ei din kan ṭhu hna le kha ka dawt nang thlacam cah tiah ti le an pa nih kha an nu kha ka dawt nang thlacam cah van ti le a van dir le timi cu ai tuchun kha na cawnpiak mi ka ngai le kei cu thla ka cam ti la lo a ka ti ko hi. Kei cu thla ka cam ti la lo. Zumhnak ngei lo mi thlacam cu Bawipa nih let lo nih kei zumhnak ka ngei lo le thlacam hau ti lo ti ko. Zeitindah ma cu na ti caah zumhnak zeitindah ka ngeih ve la ti hal lo bakin ka cam ti la lo. Bawipa nih a theih lo vek vek ding ṭung ahcun ka cam ti la lo a ti. Keimah nih ka timi cu chikkhat a chim ah cu ka lau tuk. Nan ka timi cu ya zumhnak ka ngei lo le ka cam la lo ka cam zongah zeihmanh hmual a nei lo tinak cha in aw a si tak e a si ni ahcun zumhnak hi zeitindah ka ngeih khawh hnga ti kha pei kan kawl herh cang cu. A si cun zeitindah zumhnak cu kan neih khawh lai? Rom van kau ta usih dal hra. Rom dal hra cang hlei sarih. Cucaah zumhnak cu bia theihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um. Cucaah ti zumhnak cu bia theihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um ti. Cucaah cun tunai te ka van chimmi kha ti dawtmi hna zumhnak cu zeitin ti theihnak in a ra ti. Zei paoh theihnak in a ra lo cu. Zumhnak cu theihnak a ra ti. A van pehmi te kha a biapi tukmi si. Zumhnak cu bia theihnak thawng khan a um i ti bia cu ti zei bia paoh kha si ti lo. Bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um a ti. Cucaah zumhnak kan ngeih khawh nakhnga ding ahcun bia paohpaoh theihnak thawng khan zumhnak ngeih khawh a si lo. Khrih kong chimnak thawng lawnglawng in zumhnak kha ngeih khawh a si ti kha ka chim duhmi si. Cucaah cun zeitin hme dawtmi hna na theihmi hi vawlei cung thawngpang le news lawng te na theihmi nih cun zeitin hme zumhnak cu an neihter khawh la Pathian cungah. Crusade ka rak tuah i state pakhat ah hin a cheu cu sahdah ka tei kho bak lo zaangfahnak tein thlacam hong ka bawm law ka tei khawh ko la na ka bawmh ahcun thlacam na ka bawmh ve ahcun ka tei khawh ko la ti ka zumh ko ti an ti thla ka cam piak hna i Bawipa nih teinak a pek hna. Hong ka bawm ve ko ka tei la thlacam na ka bawmh ahcun ka tei ko la keimah lawng nih cu ka tei kho lo hong ka bawm ve ko an ti. Bawipa nih luatnak a pek hna. Keimah ka chungkhar bak sinah anmah umnak si i mah zan kha riah an kan sawm ka dawt he an kan sawm i kan va kal. Ziah hme amah ka u nu kha sahdah a hmawm kha ka theih tuk cu mu. Ziah hme thlacam bawmh hi a ka hal ve hnga lo asilole mu keimah theng kha ka timi si lo mu. Ziah thla thla hong ka campi ve u tei ka duh ve ko ka bawm ve u timi te tel khi a neih hnga hrimhrim a neih khawh hnga hrimhrim lo ti kha ka ruat le an pa kha ka hal. Ziah me hi hi a duh rih lo maw tiah khan ka ti. Ah va ti ve ca vei camh ve ca ka ti le hi tluk ka duhmi zeitin mi ka kal ta khawh la ti a ti ti le ka fial ngam ve ti lo a ka ti. Oh a si tak ka ti. A ruah awk ka thei rih lo a si tak e ya amah lawng pei tang cang la hi ka ti. Mah kha inn ah kan va riak kan va riak le kan ṭhu le anih nih khan buti sabuti te kha an rak kan chuan piak. Kan van ṭhut bak in cun TV ah khan TV kha an rak piah. TV an rak piah kan ṭhut zong khan an hmit lo. Kei nih khan ah nan TV van hmit ta u thlacamnak kan tuah ta la ka van ti lawng bak khan an van hmih. An hmih in thlacamnak cu kan van tuah le a van dih bak in khan a piah ṭhan. A piah ṭhan le mah cun nih cun mi TV kan zohmi hi nan i fiang la lo a van kan ti. Nan i fiang la lo a ruang cu a pain tam tuk mi si le nan i fiang la lo le a ti le a van chim tuan biak a van chim le a dih kho lo phun a pain za thum reng lo um mi ki ka lung chung aw kai fiang kai fian mi cu a zoh pengmi le a ngeih pengmi cu zatlan lawng te kha si caah khan zumhnak a rak ngeih khawh lomi kha ka lungfiang. Zeiruangah zumhnak cu theihnak a ra ti theihnak cu Khrih kong chimnak thawn um ti. Pathian bia na theih bak lo cun zeitindah zumhnak cu na ngeih khawh lai? Pathian bia na theih bak lo ahcun zeitindah zumhnak cu na ngeih khawh lai? A lam um lo cu. Cucaah zumhnak na ngeih nakhnga ding cun Pathian bia kha na theih bak a hau, na ngeih bak a hau. Mah nih cun zumhnak kha an ngeihter lai. Na thinlung chungah mah nih cun zumhnak kha a ratter khawh, a umter khawh ti kha ka chim duhmi cu si. Cucaah cun tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu zeidang nak hmanh hin kan telephone zong in ti kan ngeihmi hi Pathian bia si ko seh ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Zeitindah zumhnak kan ngeih khawh lai? Pathian bia theihnak thawngin a si lai. Dawtmi hna, Bawipa Jesuh sin kan rat tikah hin ti, Bawipa Jesuh nih a zohmi cu kan lenglei muisam hi a zohmi si lo cu, kan thil hruk ei a zohmi si lo cu, Bawipa nih a zohmi cu kan zumhnak bak hi si. Bawipa Jesuh sin kan rat cio tikah hin Bawipa Jesuh nih a zohmi cu kan lenglei muisam le kan thil hruk eih kha si loin zei bantuk motor dah kan i mongh timi kha si loin zei bantuk inn le lo ah dah kan um timi kha Bawipa Jesuh nih a seun sami si lo, a zohmi si lo, a ngiatmi si lo. Bawipa Jesuh nih cun hi kan thinlung chungah hin zumhnak a um maw um lo timi tu kha Bawipa Jesuh nih a zoh bikmi si. Pathian cu thinlung zohtu si. Thinlung a zohtu si caah hi kan thinlung chungah hin zumhnak a um maw um lo timi kha a zoh bakmi si. Cucaah cun tuzan zong na nunnak i check ṭhan tuah. Zan khatnak ka chim cang ka mu. Lenglei lawng te hi kan i buaipi le lenglei lawng te hi kan i zohkhenh le ti kan thinlung chungah hin zumhnak a um lo um lo hmanh mi tampi cu kan i hngalh ti lo cu. Bawipa Jesuh cu lenglei zoh lo. Zei bantuk sam meh dah nei meh le zei bantuk in dah nei thil nei hruk le zei bantuk bek dah nei be le timi kha minung nih dawh kan zoh huammi si ko cu kha thil kha cu. Bawipa Jesuh nih kha pawl kha a zoh huammi si lo. Na thinlung chungah zumhnak a um maw um lo timi tu kha a zohmi cu si. Zei ruangah Pathian cu thinlung a zohtu a si. Kha caan tampi ah cun mu kanmah le kanmah khi kan dam lo harnak kan ton tikah khin Bawipa Jesuh nih a ka zoh la le a zaang ka fak lai ti khin kan ruah Bawipa nih a ka zoh la le a zaang ka fak tuk lai ti khin kan i ruah le ti a zaang na fak la lo. Kha pawl ruahnak kha nei bak hlah u. Mi cheukhat cu thlacamnak tlang zong khin an ra le an dam lo na an si he khin an ra cu mu an van ram an siam ah ming ku kei cu aw ka zawtnak hi mah bantuk si le doctor pa nih khin mu rawl na ei lo bak ah a ngah lo mi na sia ka ti lo rawl zong ulh kho ding ka si lo hi aw ka van phak mi hi a za ko hi aw an ti. An biachim te zong kha ka zaangfak seh ti te khat an i umter mi cu ki dawhmi na ka zaw tuk an ti an zawtnak kong chim le an ṭhawng taktak hoi mi kai fian bak lo mi si. A zaw bak mi nih cu an zawtnak kong chimnak thazaang zong an neih ding si lo cu. A zaw bak mi nih cun kan zawt bak ahcun an kan hal hmanh ah kan let kho hna lo pi. Na ka zaw tuk an ti an zawtnak kong le an chim tuk cu mu. An chim khawh tuk ti kha ka chim duh mi mu. Mah tluk kan chim khawhnak thazaang an neih mi kha. Bible rel zong kei cu Bible ka rel ah khin vai kan un ha cu ka cil ka di a ka thlor le vai ka rel kho lo a ka ti cu aw nain bia chim ah cu a thlor lo cu vai mu Bible a duh bak hi kan duh lo le sa ko Pathian bia cu kan duh bak lo cu hei tuak hmanu a ka thlor ti hna cu aw bia chim vial ah thlor lo cu zeitluk hla Pathian bia kan rak duh lo timi kha ka langhter duhmi si mu na nunnak ah an thleng khotu Pathian bia lawnglawng si minung bia luklak nih hin kan nunnak a thleng kho lo keimah bia luklak nih an thleng hna lai lo Pathian bia lawnglawng nih an thlen khawh hna dawtmi hna Pathian bia cu a ṭhawng tuk a nung i kap hnih har vainam na har deuh nunnak le thlarau an i tonnak tiang hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh dih minung lungthin duhnak ruahnak vialte kha a hngalh dih ti cu Pathian bia cu duh hna usih cu Pathian bia cu ei hna usih ti kha tuzan ah Jesuh min sawm kan duh hna. Kan unu kha a rak ra i kei ṭial a kong hi mu tette a khanmi kha ṭha tein kei ṭial kan unu pakhat hi a rak ra i thlacamnak tlangrat hi a lung ah a chuak bal lo a theih ko a lung ah chuak bal lo i a unu hi a rak ra a unu a rak ra zarh khat a um le a unu kha a tlung le a unu nih ka nau va kal ve ko bawipa nih luatnak le damnak an pek ko lai tiah a ti nan vai a unu bia kha cu zeihmanh ah khan a rel lo le zeihmanh kha a cawl lo ti a ka chimh ko ti nan ka thinlung hi tlang va kal ve a ka ti ko nan tlang kal duhnak hrimhrim kha ka thinlung a ra lo ti le ka zumhnak cu ka u nih ka fale hi a chimh hna la dah ti na nu ka fial u ti khan mu ka fale nih an ka fial zong khin a voi khat na an ka fial zong khin ka duh lo ti an ka fial lengmang tikah khan oh fale cu dawt tuk an si tikah khan oh ka fale nih an ka fialmi cu an nu hi an ka dawt tuk ve caan seherhnak an ka neih le si ko lai timi kha ka ruat le oh a si ni ahcun ka va kal ve ko la nan ka fial tuk cu te tiah khan ka ti hna ti ma kha ka kal la ka van ti bak in khan ti ka lungre a thei tuk ti ka lungre a theih tuk mi cu ti sahdah hi ka duh tuk ti le thlacamnak tla cu sahdah hmawm khawh a si lo timi kha ka theih ti mah kha sahdah hmawm khawh a si lo mi kong ka ruah khan ka lungre thei tuk le ka it kho ti lo ti zeitluk in tla sahdah hi ka duh ti ahcun ti ka i pah bu zong hin ka hmawm le ka van ing hil le tin ka caih le ting ka van pe ti mah kha ka mit ku pah bu zong khi ka van keu le a thar kha ting ka benh ṭhan ti A tong bal mi nan um ve dak maw? Kai cu ka hmawm bal lo ka thei ve lo mu. Ka i ka i pi ti khi si a chim duh mi cu mu. A duh tuk nak kong kha van chim mi si mu. Ka duh tuk nak ah hin te ka mit ka van i hngil i ma khan hitin ka van la ka van pe ma khan ka mit ku hmawm mang khin ka van on ti le hitin ka van benh ṭhan ti ko cu a lawnnak zawn tiah khan mu ka van benh ṭhan kha ta bak khan a um mi ka si ti ka va zong nih ka chung zong nih sahdah ka duh tuk mi cu an ka theih dih te. Makha thlacamnak tlang ka kal ahcun mah ka sahdah hi thlah hau lai i ka thlah kho ṭung lai lo i a si kho la lo ti kha ka ruat. Ya me ka kal la ti cu ka chim manh hoi cang ka ti ti ticket kha lam van cawk manh cang te ah khan ka sahdah kha kai buaipi tuk cang te. Mah khan ah zei paoh siah Bawipa tu nih ka bawm ko seh tiah ka ti ti amah cu kum 20 chung si dingmi si midam lo si rian ṭuan kho lomi si mak tuk Bawipa nih ka bawm ko seh keimah nih cun ka tuah kho lai lo a ti a rak ra i thlacamnak tlang khi kutka kan nei IPH timi YouTube i an tarmi te nan hmuh cung kutka keih kutka luhnak keih kan nei i Uber an van i hlan i mah an Uber i Emmanuel Prayer House keih an luh bak ahcun Bawipa nih sahdah vialte cu a lak piak dih. A duhnak vialte cu a lak piak dih. Pakhat hmanh duhnak a ngei ti lo i a rat hla i zeitindah sahdah lo kum khawh lai timi a ruahmi vialte zong kha a chuak kho ti lo ti sahdah kong ka ruat la ka ti zong khan a chuak ti lo la ei ruat kho ti lo ti Bawipa nih a lak cang hnu cu a dih bak ko. Ruah ding zong kum lo ka ruat la ti zong a chuak kho ti lo Bawipa nih a lak piak cang caah hallelujah. Mah in khan zeidah ka van ruah cang ti sahdah cu ruah ding um ti lo ka zawtnak kong tu ruah le hin kei la ṭhan cang ti a ruang cu zeitindah mi hi rawl an kulter ahcun kei le thikai si thitum si a phunphun khi si khi phun ruk phun sarih dingmi si zeitindah mah si ka dimbun cu rawl kul khawh lai timi kha ka lungre thei ṭhan cang te mah khan ah Bawipa nih ka sining hngalh ko ka van ti ṭhan te mah cun ka dawt nih khan a va auh i pastor nu kha kan va tonpi. Kan pathum kan pali in kan van ṭhu i mah cun pastor nu nih thla kan campiak i nang cu Bawipa nih ro ul hlah seh an ti tiah a ti. Nang cu Bawipa nih ro ul hlah seh an ti ti te khan ai lawm tuk i Pathian nih hin kan sining a hngalh ko hi ta. Rawl ul kho lomi ka si caah pei Bawipa nih ro ul hlah ka ti ko hi tiah khan a ti amah zong kha ai lawm tuk ve. Si kha ṭha te khan a hei din ko. I makha rawl a ulh lo tikah khan kei cu midam lo ka si lo, rawl zong an kulhter mi ka si lem lo ti khin Bible rel zong kal hmang lo. Mu a zal te ai bei le Bible le notebook te kha a zal te ai chiah la a chuk cho hi tli lengmang ko. Ziah me me hi ai chawh lengmang ko hnga ka ti. Ziah nei chawh ka ti la kum har ti cu. Ziah Bible rel ah na kal lo ka ti, kei cu rawl ka ul lo ti cu. Ah rawl na ul lo zong na rel pe hau cu, rawl ul lo mi zong an rel ko cu, va kal ka ti. A kal le nazi pakhat a thut le a chuak ṭhan lengmang ko. Ai biatak kho bak lo. Ah ka ti, zeitim he mi hi ka lung chung rawl ulh ter ai biatak lo lo men la ka ti. Ulh ter awk zong cu ṭha lo, Bawipa nih ulh hlah seh ti cang mi cu ti. Ma khan zeidah cang timi te ka van chim lai mu. Si na thih hlan lo chung na ding la an timi si um. Mah a zawtnak si cu le a zawtnak te cu ka chim duh la lo mu. Na thih hlan lo chung na ding la ti an timi um i mah si a din lo sual ahcun khua a hmu kho ti lo. A mit maw dih le zuri bantukin um. Lam a kal zongah khin a sawn a din lo sual ahcun khakha khi mi nih thohpiak ngahmi zong si lo, a dih in khin amah ku time bak va kal i thohmi khi si, thohpiak khawhmi si lo. Mah kha thlacamnak tlang ah khan anih ruah ning ahcun zarh khat hrawng lawng ka um lai tiah ai ruah caah khan kha si te kha zarh khat ca lawng ai ken. Thla kan van campiak tikah khan Bawipa nih a thla tiang um ding kha a duh piak. A thla tiang um ding van duh piak tikah khan a hei um ko. Sinain a si kha a dih ding si cang. Ni hnih ding ding lawng tang cang. A lungre a thei tuk i a rak ra i a mitthli tla. Ka tlung la ka ti. Nawl ngai lo hong ka ruat bak hlah ka ti. A ruang cu ka si um ti lo ti. Thaizing kip tu ka si ding le a dih le mehi hi ka si ka din lo cu ka thi la a ka ti. Mah ca cun siamah mengku zaangfahnak ten rak ka tlunter ko a ti. Ah na tlung lai lo ka ti. Hi tiang hmanh na phan cang in na tlung lai lo. Na si cu kan cah lai. A rianrannak in ti rak kuat ding in khin kan cah la tiah khan ka ti. Indiana a si ko caah khan mu lama khan kan chawnh hna le a fale zong kha mirang holh thiam min si ko an va kal hi si cu amah um lo in cun pek ngah lo ti an rak ti. Tuah khawh si lo. Mah khan thla ka cam piak. Thla ka cam piak i mah lio ah cun Pathian bia ka sinah rami cu atu tan ah hin zumhnak a ka ngeih ahcun a dam lai timi kha Pathian bia rak ra. Si lo in a dam lai timi te kha mu. Bawipa nih si hmang in a damter mi hna zong cun um ve ko e. Hi tan hi amah kong tuah cun si lo in a dam kho timi kha ti. Oh, Bawipa nih khan bia a ka ruah te khan na tlung lai lo tiah ka ti tikah khan ngakchia man a ka rel ti kha si cang. Ngakchia man a ka rel le cu tu cun na ka ti ka thi lai hi a ka ti. Makha an pa kha hei chawnh le an pa nih cun na chim lo maw siamah mengku cu a va ti. An nu nih cun ka chim ko nan Bawipa nih a khan ko la zum ko ka ti. Ah Bawipa nih a khan ko la zum ko timi cu mi hrut bia ah mah na cu hong ka chim la rak ti. An pa ka pep lo tuk ve mi si le ti. Mah rak in tlunter ko seh ti. An nu nih si cu nangmah nih hong ka chawnh piak siamah mengku kha ti. An pa nih ka rak chawnh lai ti. Kan pa nih an chawn maw a ka ti. A ka chawn lo ka ti. Amah cu ka chawnh lai ka chawnh lai ti an chawn ngam ve lo mi pi hi ti. A thaizing khan an pa cu hei chawnh ṭhan le. An pa zong cu a ka ciah tuk ni. An pa nih thol e na thi cang la ti nak si ko le zei ti awk tla ṭha. Thlacamnak tlang hi ei neih cami cu Laimi tampi nak cu Dallas cu Dallas na chung lan um maw ti. Dallas na chung lan um maw anmah nih kan an i tolrel hmasa hau ko. Ti ah kha bak ah khan a lung. lungdongh kha a zual chinchin. Kan unu a lungdongh kha wu ti bak a thinlung pi kha a tla ka ti lai cu ti a thachiat ning he. Mah pakhat a hong le a zal te khi ti tein a van i put le a hong te thluk le mitthli bak cu tla thluahmah ko hong ka zaangfak seh ti bak hi mu ka timi cu kha kan dawt tuk ka ti. Hiti na umnak thawng hin Bawipa nih an zaangfah deuh hlei la lo ka ti. Mu zaangfah hruai ngai i nei umtermi nih khin kan lenglei muisam Bawipa nih a zoh lo ka ti cang kha mu. Na lenglei muisam i zaangfah awk tlak bantuk te nei umter thiammi nih khan Bawipa thinlung a sawh lai lo ee. Zumhnak na ngeih hau. Na zumhnak lawnglawng nih Jesuh thinlung a tongh khawh. Hi zaangfah nei hruaitermi nih khan Bawipa kha a cawlcanghter lai lo. Cucaah cun tuzan thawk in ṭha tein thawngṭha ngaih. Zeitindah zumhnak ka ngeih khawh lai ti thawngṭha ngaih. Zumhnak na ngeih ahcun na dam hrimhrim lai tiah ka ti. Ngaihchia ngai a lawi. Kha khan zan cu si cang le voi dang ah cun hnu ah ṭhu cu pumh zong ah khin an hnu ah a ṭhu le ti khua a hoi a sam hitin ai ti pah hitin a ti hitin a ti thawngṭha kha a rak ngai lo ṭha ti ngai bal lo hitin a sam hi a tongh a vei hiti hin a tin hna hitin a ti an hmang tuk cu thawngṭha ṭha ti ngai lo pawl cu ti ti hin an ti an hei ti mu ka sa ko an hei ti la Hmai ah hong to cang kha zan kan cun hmai bak ah notebook zong hi ai put peng la chuah ka hmu bal lo. Mah zan bak in a notebook te kha a kau la ball pen te tlaih. Ka zoh ai mu ka zaangfak ko. Mu ka zaangfak bak ko. Nan te dawtmi hna taksa zaangfahnak nih cu a damter lai lo cu ta. Zeitluk ka taksa ka zaangfahnak zong nih damter lai lo cu ta. Pathian biatak cu ka chimh pei hau cu. Mah khan atu thawngṭha hi ka rak chim. Atu zan ka chimmi thawngṭha hi ka rak chim. Ka chim i aw ka zumhnak nih a zat lo ti kha ai hngalh. Thawngṭha a ngai i voidang ahcun pumh din thlacam um ka ti kha mu. Pumh dih bak in a chuak colh peng. Mah zan cu pumh din a chuak ti lo. A um a ṭhutnak te bang a khup ai bil le te Bawipa ka zumhnak a der tuk rak ka bawm ve ko rak ka bawm ve ko a mitthli he bak kek koi bak hin te Bawipa ka zumhnak a der tuk e ka bawm ve ko ka bawm ve ko ka thin a phang voi hnih din ding lawng a tang cang ka thi lai Bawipa ka bawm ve ko zumhnak te he hong ka zaangfah ve ko ti bak khan Bawipa bak a thinlung kekkuai bak in thla a cam le a van hal tikah cun khuaruahhar tuk si khuaruahhar tuk si Bawipa nih a hmuhpiak te ko ning mah bak cun lawmhnak a khat lawmhnak le zumh ngamnak bak a nei colh ko a mak tuk ning hi mu mah bak in cun a zan ka it le a thaizing bak ah cun Bawipa nih a ka damter cang a ti le a si vialte cu a hlonh dih. A hlonh dih cikcek le thikai si tutum si cun na thih tiang na ding la tiah an timi si te kha a hlonh dih. A hlawn dih le mah khan a it ko. A thaizing zanlei kha lungmih nawn khan a van um le a lungre a thei tuk ṭhan le ziah me mah tluk rang in cu ka hlonh ṭhan hnga a ti le ka hlonhnak zawn te kha a ti le a hlonhnak zawn te cu a va kawl ṭhan a va kawl ma kha a rak hlonh tik an ka la ṭhan ti la ti cu a hlawn ve lo cu aw tissue a cimmi he khin a rak hlonh ṭi caah khan a si kha a rak rawk pah cang zan kha le ruah rak sur le mah khan a rawkmi zong kha emergency a ti khan a rak lak ṭhan a rial a rial a hmuh te kha ai sanh pakhat khat ka si sual ah ti khan mu ai sanh i mah khan a lung van mit khan um le tlawmpal ah a dam ṭhan a dam ṭhan te ai lawm tuk ṭhan le a bawipa nih a ka damter taktak ko chikkhat te kha ka lungmi in pei si ko kha ti le a dil a rip i a rialmi te zong cu a lak le a hlonh thai a hlonh thai le nihin ni tiang hi bawipa thawng in damnak a hmu Pathian min thangṭhat si ko seh hallelujah dawtmi hna Na zumhnak nih a zat lo ahcun Bawipa hal khawh a si. Bawipa nih bawmh an duh. Pathian nih bawmh an duh. Tuak hmanh u law cu kan unu hna cu ti. Nihin ni tiang si paruk pasarih a ding pengmi cu si lo bak in Bawipa nih damnak a pek i mu khuaruahhar in luatnak a hmu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzaan ah hin na zumhnak nih a zat lo ahcun Pathian hi hal khawh a si. Bawipa, ka zumhnak nih a za lo rak ka bawm ti law Bawipa cu an bawmh khawh. An bawmh khawh. An bawmh khawh tuk. Cu hnu ah pakhat te tete ka van khan ṭhan ta lai mu. Lamkaltu 14 ka van rel ta usih la te. Zaangfahnak te aircon nan van kan on piak kho hnga ma? Lamkaltu dal 14 Lamkaltu dal 14 caang 8 in caang 10 ka rel lai. Listra khua ah cun ka beimi pa pakhat a rak um. Amah cu a chuahka tein a beimi a si i a kal kho bal lo. Khi ka ah cun a ṭhu ve i Paul bia kha a ngai ve. Paul nih cun hi pa nih hin ka chimmi hi a zumh i damh khawh a si lai ti kha a hmuh caah amah cu dengteo in a vun zoh i aw thangpi in na ke in ding tein dir tuah tiah a ti. Mipa cu a hun i hlok i aa chok kho ai. Hika zawn te ah hin lamkaltu dal 14 caang 8 in caang 10 ka van relmi te ah khan zaangfahnak tein van ruat ṭi hna usih ti kha ka van in sawm duh hna. Listra khua ah cun ti ka beimi pa pakhat a rak um ti amah cu a chuahka tein a beimi a si i a kal kho bal lo a ti. Khi ka ah cun a ṭhu ve i Paul bia kha a ngai ve a ti. Khi ka cu a ṭhu ve i Paul bia kha a ngai ve. Paul nih cun hi pa nih hin ka chimmi hi a zumh i damh khawh a si lai ti kha a hmuh caah amah cu dengteo in a vun zoh i aw thangpin na ke in ding tein dir tuah tiah a ti. Mipa cu a hun i hlok i aa chok kho ai a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hi ka hin Paul nih hin mah a chuahka tein a ke a beimi pa hi zeitik ah dah thla a campiak ti a si ahcun hi pa nih hin ka chimmi bia hi a zum ti a hmuh hnu lawnglawng ah thla campiak. A ton le cangka in thla campiak lo. Paul nih hi pa hi a ton le cangka in thla campiak lo. Hi pa nih ka chimmi bia a zumh ti a hmuh hnu lawnglawng thla campiak. Na ruat dak maw? Hi pa nih ka chimmi bia ṭha tein a ngaih i a zumh ti a hmuh hnu bak ah aw thangpi ding tein dir tuah tiah a ti. Mi pa cu a hun i hlok i aa chok kho ai tiah a ti. Hika zawn ah Paul nih hi pa cu ka chimmi bia hi a zumh ti a hmuh hnu lawnglawng khan thla a campiak ti kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Zumhnak a ngei ti a hmuh hnu lawnglawng thla campiak. Caan tampi ahcun an ka ti tawn cu mu thlacam an ka fial tawn ka campiak colh hna lo ah ai uah tuk an ka ti tawn nan zumhnak ngei hmasa hna seh ti ka duh caah si zeidang si lo. Hi kam Paul nih a ton le cang kan thla campiak colh lo. Ka bia a zumh ti a hngalh hnu lawng lawng ah thla a campiak. Damnak hmuh bak ve ko. Cucaah tuzaan zong dawtmi hna zumhnak kan ngeih nakhnga ding caah hin Bawipa Thiang Thlarau bawmh hal hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mi cheukhat cu Bawipa nih a tuah dih Bawipa nih hong ka tuahpiak dih seh ti khi kan duh. Kanmah lei kap in a herhmi te a um ve khi kan hngal lo. Kanmah lei kap a herhmi um ve cucu zumhnak kha si. Cucaah cun dawtmi hna Bawipa nih cu an tuahpiak dih cang ko cu. Zumhnak tu na lak a herh cu. An tuahpiak cangmi kha dawkaw zumhnak nei lak a herh cu. Mi cheukhat cu zumhnak ngeih a herh zong khi a herh ah kan ruat bak lo. Cucaah cun Pathian cungah khan zeizong vialte a si dih lo i nangmah cung zong zeizong vialte si dih ve lo. Zumhnak ahcun Bawipa lei zong um i nangmah lei zong um ve ti kha chim ka duh. Bawipa nih cun an tuahpiak dih cang, an limpiak cang. Nain mah an limpiak cang, an tuahpiak cangmi kha nangmah nih zumhnak nei lak bak ve a hau. Bible nih zeitin ti a hmavual in nan dam cang a ti bak cu mu. A hmavual nan dam cang a timi kha dawkaw zumhnak cu nangmah ahcun nei lak a hauh fam cu. Kha tette pakhat ka van khan hmanh lai mu. Aw, kan hnu thla ah khan Denmark ah crusade kan tuah lio khan cakuat a ra. Cakuat a ra le mah khan ca ca an ka kuatmi cu ka fanu Mengku na ka thei hnga maw? Cu lio ahcun kan rak i hmu bal kan Khrihfabu crusade na rak tuah bal i atu India ah kan i ṭhial i ti ruah lo piin khan ka hei chim ko la mu. Kan pa kha si i a zunzunnak kam ah khan khi a zun inn mu a zun inn chungah khin a bomi an hmuh. Mah kha khi zeidah a si ti kha an thei lo i a zarh khat man si a zarh hnih hnu ah khan an van hlai piak i an van zoh tikah cun cancer a si. Cancer na si ti an ti i atu hi zingzan in thawngṭha na rak chimmi hi ka ngai peng ve a ti. Mu live khin zingzan bakin thawngṭha na chimmi te khi ka rak ngai peng i a ti. Vai keimah ten cun ka damnak hnga ding ca thla kai cam ko ti. Mah cancer in ka damnak hnga ding can keimah te zong thla kai cam ko e sinatin a za ve lo a ti. Keimah lawng thlacam kha a zat ve lo cah khan ka fa zaangfahnak te Indiana na ra la ti thawng ka theih i September thla ah vai nei manh lo bak a si le pumpak in na ka campiak khawh lo hmanh ah telephone ten ka khat ka hnih te thlacam na ka bawmh ve ti la timi te kha ca rak ka kuat le makhan keimah kha atu nan sin i ka rat lai te kan hnu zarh bak hi Indian ah crusade ka tuah mah khan a rak ra a rak ra i cancer cu si cang cu mu. Mask a van i ṭat le a rak ra. Thawngṭha cu a rak ngai. Thawngṭha cu rak ngai i mah khan pastor pa nih thlacam piak duhmi an um le thlacam piak duhmi ca ah hin zaangfahnak tein caan na kan onh piak kho hnga maw a ka ti. La a si e siapa ka onh ko lai ka ti le khaan pakhat khi an ka lawn an lawnter anmah biak an si caah khan mu khaan pakhat kha an lawnter le maka cun thlacam piak duhmi paoh kha ka cam piak hna la annih zong kha khi vai list an pek ko cu campiak duhmi paoh kha pastor pa nih khan min cu zin lak hna le maka a pek pe mi paoh khan ka campiak hna le amah hleh ka hong si ve le amah ka hong ṭhu ve le ca zong kan kuat cang ko na thawngṭha zingzan ka ngai peng keimah te zong thla kai cam ko nain keimah cammi lawng kha a za lo ti mu bawmh ka her tuk vai ka dam lai ti cu ka zumh bak ko ati nan keimah cammi lawng cu a za lo le hong ka bawm ve ko ati le e ka ti le thla cu ka cam piak thla cu ka campiak i mah thla ka van campiak dih bak cun Bawipa nih a bia a ka pek. Johan thawngṭha dal 11 caang li hi zawtnak cu a donghnak ah thihnak si lai lo Pathian sunparnak a langhnak caah si lai timi Baibal cacang a ka pek ka ṭial piak. Johan thawngṭha dal 11 caang li tiin khan ka ṭial piak ka pek le ka pa Bawipa nih an pekmi si hi ka ti la ka fa ma cu thla na van ka campiak cu ka hit dih a ti. Ah ka hit dih e a ti. Na khan a chuah hau a hi a lo kha cu nga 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 lo amah no kha midang tam tuk campiak ding mi an tam cang ka zang zong khi fak a hit dih e ti bu te khan a chuak a chuak le motor chung a va lut lawi ding kha si cang le mu motor chung a va luh bak khan ah khoi Bible Bawipa nih a fanu hmang a ka pek mi cu van rel tuah ning ka van ti le ka van kau le hi zawtnak cu a donghnak cun thihnak si lai lo sihmanhsehlaw Pathian sunparnak a langhnak caah si lai timi ka van rel ti bak in khin ti ka hih mi vialte cu a van tlau dih le ka chung khin pakhat khat chuak selaw lo te ah ya mah tluk in ka dam kai ti ti le ah ka ti le Bible te cu ka khuh le motor cu ka mongh te ka lawi le Bawipa sinah lawmhnak ka chim te makhan kei kha ka rak tlung tlawmpal ah nan sin ka ra cu ti nan sin ka phak bak ah khan ca rak ka kuat mu ca rak ka kuat i nikhat ni ah ka siapa kan phan ti ni hnih ni nanmah Tuesday ni zan ti ni zingka dei lei 5 le minute 57 ah khan ca rak ka kuat i ka fa nizan tihni kha doctor appointment ah ka va kal i te a sin kha an chim lo mu khi sin khat man si sin hnih timi an chim lo nain a catlap ahcun high grade tiah khan an rak ṭial piak. High grade tiah khan ṭial piak le mah bantuk si lei kan Laimi zong a kaimi an tampi ca khan an zoh piak tikah cun a na chene hi a su tuk tiah khan an rak ti mu. Le ma cu cu simi kha a va kal tikah cun doctor nih khan zeitindah kimu kan i ronh la timi kong i appointment tuahmi kha si le an van check ṭhan tikah cun a cancer vialte kha rak dam dih. Negative lawng te kha rak piah dih le ai lawm tuk tiah khan ca rak ka kuat. Ca a rak ka kuat le tu chun zong kha kan i chawn, kan i chawn le a ka timi cu Bawipa nih a ka damter i thlacamnak tlang ah ka ra la a ka ti. Thlacamnak tlang ah ka ra la a ka ti le tuzan lei zong kha rawl kan hrawnnak zong ah khan ti phone in kan i chawn le khuaruahhar in ti Bawipa nih damnak a pek kha zoh hmanh u khi. Anmah lei kap in zumhnak an nei cang. A za lomi tiah khan ti bawmhnak kan van hal te cun tahchunhnak ka van lak ko hmanh lai mu. Kha amah ah khan zumhnak 50 um tahchunhnak mu. Keimah 50 um cu kan van cam ṭi le kan van pawng hei ti ko si aw. Kha zakhat bak si cang cu mu. Zumhnak timi cu zakhat ah zakhat zumh kha si ko cu. Mu cu ti ahcun kan duh herhmi cu tlinter piak kan si ti ka chim duhmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna, nangmah ah hin a zat lo zong Bawipa bawmh na hal khawh ko ee. Pathian mi zong bawmh na hal khawh ko hna. Ah kei cu ka zumhnak der tuk tin um sawhsawh hlah, ṭhu sawhsawh hlah. A zat lo cun Bawipa hal ko. Bawipa nih cun bawmh an duh tuk, an bawmh khawh fawn. A zan khatnak ka chim cang ka mu. Pathian nih cun an bawmh khawh tuk i an bawmh duh tuk fawn ko. Na ka bawmh khawh ahcun te hlah. Bawipa na ka bawmh khawh caah hong ka bawm ko ti tu in khan thla cam ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mu cucaah cun kanmah lei kap kha Bawipa nih cun zumhnak cu a kan hal bak timi kha chim ka duhmi cu si. Mu balai in a damter lo. Mu zeihmanh um lo pi khin Pathian nih a damter lo. Mu amah lei kap in zumhnak te a ummi kha Bawipa nih a hmuhpiak. A ti ko kha keimah ten cu kai cam ve ko ti cu a cheu cu ti anmah bak nih cam lo hin an kan fial cu. La kha kha zumhnak si lo mu. Mah zong nih khan cam kha biapi tuk ve cu. Zumhnak timi cu ti atu ka chim kha cu a cheu cu kanmah lei kap hi pakhat men kan ruat ti lo le mu. Bawipa tuah ding lawng te khin kan ruah. Nain kanmah lei kap ahcun zumhnak cu a rak um ve hrimhrim kha Bawipa nih a kan hal bakmi cu si, a herh bakmi zong a si fawn ti kha tuzan zongah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna, tuzan ah hin na zumhnak nih a zat lo ahcun Bawipa bawmh na hal khawh. Ka upa na ka timi cu sama mengku a ka ti hawi ka ti zu cu kai phiat kho ko, kuak cu kai phiat kho bak lo ti. Mu zu cu kai phiat kho bak ko, zu tham tham cu a caan caan lawng he ka din ko cu ti. Zu cu kai phiat, kuak cu ka ngakchiat tein ka zuk cangmi si le kuak cu kai phiat kho bak la lo a ti. Ka zumhnak nih a zat bak lo ti kha si ko cu mu. Hei tuak law zu phiatnak ding cu a zumhnak nih a zat. Kuak piaknak ding cu a za ti lo. Kuak piaknak ding kha cu a za ti lo ka timi cu zoh hmanh, zu phiat khawhnak ding cu zumhnak na ngei. Zu kai phiat kho ko la timi cu zumhnak na ngei. Kuak tu kha cu na ngakchiat tuk na rak zuk cangmi si caah na ngei lo. Sinain Bawipa nih cu an bawmh khawh ko. Bawipa nih cun bawmh khawh ko. Bawipa rak ka bawm na ti ahcun Bawipa nih cun bawmh khawh ko. Zia ka zumhnak nih a zat lo, ka tei la lo timi kuak cu na zuk peng la. Ka chim duhmi cu mu, ah kuak hlonh ding hi cu ka zumhnak nih a zat lo ti cu mu na zuk peng lai. Bawmh pei na hal lai cu. Bawipa nih cun bawmh an duh tuk si, an bawmh khawh ko si. Zumhnak a ngeimi caah cun dawtmi hna a si kho lo kan rak timi vialte a si kho dih. Cun pakhat tete ka khan lai man ka donghter lai mu. Ni zan zan ah cun ka chim cang i a thei cangmi zong nan um lai i mi vialte caah tu ah ka van chim lai mu. 2018 maw 19 ka fiang ti lo, ka ngaithiam u. Mah ahcun Missouri Springfield ah khin Khrihfabu pahnih an um. Pakhat khi 17 ah ka rak kal i 18 si ko rua ka ti. Pakhat deuh nih khan 18 ah an ka sawm i ka va kal. Ka va kal i mah ahcun a hmai ah hin kan ṭhu i pastor pa le keimah khi khi ka pa le he khin unau he ai kom mi an si cang. Pastor pa hi khin kan hei i daw ngai le siapa pawng ah khan ka ṭhu i siapa iap kan ti i ka ṭhu i mah khan ah siapa ka ti hoi te siapa ti hmanh ka ti lo ka pa ka hei ti ka pa ma cu cu restroom kal ka duh tuk he vai khoika dah restroom kal si nam voi khat nak biakinn ka phak si le ka ti la ka pia la khi ka te khin va kal khi ka te hin va chuak law ka khin nu le pa a um ko la khi va zung ta tak a ka ti le e ka ti le ka chuak le ka van zoh le mah khan women timi kha nu timi kha ka van hmuh le ka lut la ka ti bak khin te ko khi keimah nih cun pa bak ah ka rel a ruang cu pa angki shet ei hruk a sam kha pa lo meh bak se ka dan buk ai den bawngbi gym bawngbi kha ai hruk a aw zong khan pa aw dih kha si le pa bak ah khan ka ruah ko mu hi ti ka zoh cun ai kai palh ka ti cu ai sorry si kai palh te amah kha rak um tik ah khan ei ziah ma cu cu pa khan ah pei pa zun zun nak pei ka luh sual ko hi ka ti lai ai sorry ka si lut ko lut ko keimah ka si ko a ti mah khan ka zoh le ai pa mi si ko hiam hi lut ko ti nu ka si ha ka ti lut ko nu ka si ha ka ti ha ka lut ka va lut lo ti nu ka si lut ko van ka ti tikah khan e lut ko ning ka ti ka zun zong cu chuak tuk ka zun chung vialte kai ka ka thim phang mi khi lo ko ka chuak e inn leng te khan a ka hngah le siama mingku ka ti hoi ti o chu ko bak chu o hoi ka ti le nu ka si a ka ti pa ka si lo a ka ti nu ka si a ka ti a van ti mi cu vai thlacam bawmh ka herh tuk luat ka herh tuk a van ti le a ka ti mi cu kum li ka si in ti pa thinlung ka nei ti Nu a si ko nain kum li a si in pa thinlung a nei kum li a sin pa thil ai hruk cang pa sinah tlong cang ka lemi u lebang cu nungak hna ka nei ti nu a si ko na mu nungak hna ka nei ti mu zu zong ka ding a ti ka lemi u hna khan cu mu takhan nungak hna ngei zu hna ding ti khan a um i Ahohmanh nih khin a sining thei lomi nih cun nu ah an ruat la lo, pa bak in an ruah ko la. US tiang zong ah nungak ka nei ti. US a phak hnu tiang zong khin nungak ka nei ti. Nain Pathian nih a ka ser ning te hin si ṭhan ka si ka duh ko a ka ti. Pathian nih a ka ser ning tein si ka duh ee. Nain keimah in cun zeihmanh ka tuah khawhmi um lo ti. Mah ca cun luat ka her tuk ka ti i ka luatnak ding ca te lai Bawipa nih hong ka hmuh piak seh ka ti le ti. Khrihfabu ka chimh hna le tu kum chung cu ek in thianh khi keimah kai pumpe la free in volunteer in ek in thianh hi kai pumpe la tiah ka ti hna ti. Ek in thianhnak chaphiat le ek inn chung i a hmuimi te chaphiat an chiahmi te zong khi keimah tangkan ka cawk dih la ka ti te. Mehi te tel hi Bawipa nih hei ka hmuh piak selaw keimah thlennak dingah khin hong ka zaangfah ve ko seh timi ai pumpeknak te khi si ve mu. A zumhnak a langhternak te si ve ka ti lai cu. Zeidang ah si lo mu, Bawipa nih thluachuah hong ka pe seh tinak ca tuahmi si lo mu, mi nih hong ka hmu hna si lo, pulpit ah hong ka thangṭhat hna seh ti a tuahmi si lo. Atu ka van chimmi nan i fiang lai. A tuahmi kha zeidang ca si lo, Bawipa nih hong ka hmu seh ti a duh caah tuahmi si. Hallelujah. Pathian nih hong ka hmuh piak ve seh law mah hi a ka hmuh piaknak thawng te hin ka sining te a rak ka ser ning tein si ṭhan ning ti kha a duh tukmi ca ai pumpekmi si mu. Khrihfabu sin thangṭhat na min lar a duh ruang ai pumpekmi pakhat hmanh si lo mu. Pathian nih hong ka hmuh piak ve seh law hi te hong ka cohlan piak ve seh law timi a duh tuk ruang khan a rak i pumpek mi si. Thlaruk a reng ti lo ti atu kai pumpeknak hi mah bak ahcun na rak phak tikah hin ruahchannak ka nei tuk a ti. Mah bak in ka thinlung vialte a kek kuai dih, ka thinlung vialte a kek kuai dih. Oh, mah bantuk cu ka tong bal lo mu. A cheu cu thla kan i campiak hna la ti hmanh ah an duh lo cu mu. Cu i thlen a duh tuk i ai thlennak ding te ah Bawipa nih hi te tel hi hong ka hmuh piak ve seh ti i amah tangka le amah chawva te le ai pumpiak mi te ka van hmuh bak ah khin biakinn kan van lawi dih ani cu a tang ta. Maka ek in ka van thian ta la hong lawi tawn. Mah lio kha Khrihfabu nih kha inn pakhat ah khan hotel na kal colh la lo, inn pakhat ah kan i leng lai i biaherh biahal ka duhmi tete kan i hal la an ka ti tikah khin anih khi hnupi a rak phan peng. Hawi phak ah phan bal lo. Zeidah na tuah ta ka ti le ka rian te cu ka van tuah ta ti lengmang. E biakinn nan inn hi nazi pakhat ai hlat. Tuan cem ah phan.